nettmesxir, bnin taɣubt iɣummen. Ikerkes mawnem axir, si zik tagnit yeɛmer. Ma nnan-ak ṣṣbeḥ axir, tameddit jmeɛ liman. Anta tama ur nenxir, uɣent tkerkas di laman. Anwa i ur tenwiḍ lxir, ara k-d-yuklen d izerman. Ass-a wi yellan bxir. Nnig yan yan d iqerman. Ger lelwan n waya xir, d aberkan neɣ d areqman. Fernet, fernet anwa xir, fernet, fernet anwa xir. Yaxi ddunit nettmesxir, ffɣen ijga deg umegraman. Yaxi tagmat nettmesxir, teddam yiɣil s iniɣman. Ccwal si zik nettixir, ttaǧun-aɣ-t-id ileɣman. Xas fell-asen nettixir, d tama-nsen i ɣ-d-isuman. Anda nettaẓ i nettwexxir, teǧǧa-yaɣ tmacint n zzman. Tɛedda tzehher tettcuxxir, tettcerrig adrar aman. Ar deffir la ɣ-d-ttwexxir. Ṭṭfet di ddexxan yeḥman. Ger lelwan n waya xir, d aberkan neɣ d areqman. Fernet, fernet anwa xir, fernet, fernet anwa xir. Heggaɣ-am-d yiwet tezlit tikkelt-a, d acu ara m-iniɣ? D ayen izaden. Uriɣ-tt s ddemma i kemm. D taxatemt. Amek zeɛma tizlit-agi xir tigad i iɛeddan? Anda ara d-banent. D axeṣṣar, tɛedda. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ula d nekkini ttekleɣ fell-ak. Muqel. Ata kullec dagina, am isefra am lmuziga. Ha. Kkes aɣbel, wagi d ccɣel-iw. Tikkelt-agi ad t-heggiɣ, wa t-swejdeɣ akken ilaq lḥal. Sel-asent mliḥ, u heggi-d iman-im. Ma twejdeḍ, sya ar ddurt i d-iteddun, ad tent-nessekles. Akka? Ncallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Akka, ɣur-m yan, ttekleɣ fell-am. Xas ttkel fell-i, ad tent-nsewjed, ad t-ḥefḍeɣ mliḥ. Mmi-s yezmer win t-inumren ad yewḥel, izem d nnmar deg durar neɣ d zwaḥel. Mmi-s yezmer deg durar neɣ ad yewḥel, izem d nnmar deg durar neɣ d zwaḥel. D tarwa n Faḍma n Sumer, ah ya limer ad uɣal ad tent-twali. Agur itri ɣer Lezzayer ad teddi tili. Agur itri. Heggaɣ-am-d yiwet tezlit tikkelt-a. Ula yemini, d ayen izaden. Uriɣ-tt s ddemma i kemm. D taxatemt. Yah, xir n tigad i iɛeddan. Anda ara d-banent, ya ḥesra. Awi-d ukan. Ini-as acu tebɣiḍ ay aderɣal? Ini-as tafat ma yefka-tt-id Rebbi. D tidet, akka i tella. A Lbaz, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ. Ɣef acu? Zemreɣ ad ẓreɣ ɣef wacu i tgiḍ tuɣac-agi? Ihi ur m-d-qqareɣ ara. Ayɣer? Ad kem-ǧǧeɣ akka teqqaz deg-m alamma tewwḍeḍ s axxam. Ṣaḥḥa. Ahat a CD-agi. Atan kullec daxel. Isefra d lmuziga. Ɣur-m kan lemd-iten akken ilaq, akka ma yella twejdeḍ si ddurt i d-iteddun, ad tt-nsekles. Ihi ad teqqim d tamuffirt. Tamuffirt. Tamuffirt, ama newweḍ s axxam. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Lbaz, iketter xir-k, aql-i ferḥeɣ mliḥ. Ulac uɣilif a Werda, ulac uɣilif. Nekk wejdeɣ, muqel keččini. Aya. Ad ɛiwdeɣ i lkupli-agi, niɣ le refrain. D'accord, ṣaḥ. Ayɣer akka i tḥebsem? C'est bon, dayen. Merci. Voilà. Mazal. 2 minutes. Ha. A Werdi. Ittɣawal iman-ik. Iruḥ lḥal, iwwi-tt-id tikli n uqlaqal. Tetqellqeḍ, ssinaḍ timsal tessexsiḍ. Déjà ur yeɛǧib ara yakk akka. Laxir. Ṣber. Doucement. Ad tt-id-nexdem très très bien. Wa nruḥ. Voilà. A Werdi. Am d-iniɣ. Mkul ma rseɣ akustim-agi d-iwwi Mennad si Legliz, ttḥulfuɣ iman-iw am wakken d amdan nniḍen. Bien sûr. Parce que d afennan. Afennan yettxayal iman-is axir n wiyiḍ, yif lɛibad i yellan akkagi normal. Ula d kemm. Ça va? Muqel. Kemmini, lemmer i d as-tenniḍ i Mennad, Tilli am d-yawi lbeɛḍ iṭayuren-agi lɛali, ass-agi ad tafeḍ. Mačči, Ayɣer? I la tenue-agi, acu tt-ixuṣṣen? Buluǧ, tettasmeḍ. Iban tusmeḍ, regarde, muqel. Mazal daɣen? Dayen. Voilà, 2 minutes. Oh là là. Alors, amek i tufiḍ? Ass-agi, aql-akem top. Ula d keččini, aql-ik-id top, top. Yalla, bɛid. A Zahra! A Zahra! Acu k-yuɣen akkagi, Zahra, Zahra? Ay, ta d aqcic amecṭuḥ akka ass-a. Anda terriḍ takrabaṭ-nni-inu? Atta tekrabaṭ-ik dagi ay aɛeggun, ax. La, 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 wellah ma walaɣ-tt, ṣaḥit a tuḥrict, wellah ma walaɣ-tt. Aha. Hada-ya. Hada, tsekreḍ-tt-id deg-i. Amek i d-nniḍ, amek akka rsiɣ ma yelha ma xaṭi? Amek akka tersiḍ? Aql-akem am ujeǧǧig-nni yefsan akken. Tella Zahra nniḍen i kem-yecban. Ḥaca yiwet n Zahra i yellan. Zeɛma? Ah, oui. I uɛeggun-inem, amek i twalaḍ? Aɛeggun-iw, aɛeggun-iw, atan ass-agi top. Top. Ɛawen ciṭ, meɛna iruḥ lḥal. Ça y est, dayen. Rǧu ad as-nestaw. Haya. Acu twalaḍ akka? Acu ad d-tiniḍ? Acu ad d-tiniḍ? Kkes isebbaḍen-nni n uṭalu. Aya. Tuɣeḍ-id kra isebbaḍen nniḍen, ɛni? Neɣ tsetḥaḍ yis-i mi ɣezzifeɣ? Tbeddleḍ isebbaḍen, ur nesɛi ara aṭalu. Mačči d nekkini ay yekksen ṭalu. D kečč ay yernu ciṭaḥ di lqedd bac i yi-tqeḍɛeḍ. Rfed ciṭ iḍarren-ik. Nekk i kem-yesɛan, ad rnuɣ i lqedd neɣ ad rnuɣ i tehri. Aya lḥu, ad zwareɣ, lḥeq-iyi-d, ah. A Lbaz, iyya ad k-id-smektiɣ. Iyya ad k-id-smektiɣ deg yiwet n taɣect, ẓriɣ deg waṭas n leḥwayeǧ ara k-id-smektiɣ. Yah, anta? Haya, anta ara k-id-sel? Aslama a wen-tebqiɛ, ay idurar n ccerq, yewweḍ-d wass rjiɣ, as-ttṛaǧuɣ s ddqayeq. Rwiɣ, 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 rwiɣ. Uk dayen ɛyiɣ, berka-yi ad nemfaraq. Uk dayen ɛyiɣ, berka-yi ad nemfaraq. Voilà. Ya ḥasra zik-nni. Ɣur-k ya Samir, ha? Akken i nemsefham. Yerbeḥ. Rbeḥ tafeḍ. Ṭṭef la commande tura, mazal? Ala a Samir. Mi d-wwḍen inebgawen-nneɣ, ad nkumandi ɣef tikkelt. Yerbeḥ. Ziɣ tessneḍ abrid ar le restaurant. Aweḥd mi d-truḥeḍ ar restaurant akkagi. Ɛni tettuḍ d lkar i xellṣeɣ? Ad tsusmeḍ neɣ tura k-xedmeɣ ttbehdil deg izwar zdat-k? Oui. rriḥa-agi positive i d-yettawin rrbeḥ. Ad ffɣen yefrax dinna. Yefrax d tidet, ini-t-id u ɛiwed-it-id. Ad ffɣen swaswa kan di lweqt. Qqim. Atan ula d Buṭuc d Werduc wwḍen-d di lweqt. Merḥba yes-wen. Ɛeslama-nwen, ay ifrax iferraǧ n tsekkurt. Merḥba yes-wen, lɛeslama-nwen. Allah yesselmek, Allah yesselmek a sidi. Tura ẓriɣ, ẓriɣ kul ta ad d-testeqsi d acu txeddem tayeḍ. Wellah ar d tidet. Tagi d tamuffirt a Werduc, ɛeslama-inem. Yesselm Rebbi a Zahra weltma. Kun ad teẓreḍ acḥal i ferḥeɣ imi kem-id-ufiɣ dagi. Wellah a weltma ar iban ɣef wudem-im. Mehlum. Dayen tura, ayen iɛeddan iɛedda. D tijiratin, d tifennanin, tixremt-aɣ i wayen iɛeddan. Akka a Si Lḥanafi, akka a Buluc. D ṣṣeḥ, d awal lɛali, d awal lɛali. Amek a Buluc? Lɛeslama. A Si Lḥanafi, ad tbaneḍ. Lɛeslama. Acḥal ferḥeɣ mi k-id-mmagreɣ. Ad k-isferḥ Rebbi. Ula d nekk ferḥeɣ mi kem-id-mmugreɣ. Lɛeslama-k. Ya si ɛzizen, ya ssaɛa. Ɣef annect-a i nxemmem i wakken ad nekkes ixeclawen yellan gar-asent. Ilaq ad tent-id-nesmiger deg yiwen imensi ɣef yiwet n tgella d lmelḥ ara d-yezdin tawacult n Si Lḥanafi d twacult n Buluj. Akka a Lbaz? D acu ara iniɣ, tasa sennig temlal tasa d way turew. La nefṛeḥ imi tent-id-nessemlal, imi d tamuffirt, u d tamuffirt s wazal-is. Cnant di snat yiwet n tezlit, ta ur teẓri tecna-tt ta. Nefṛeḥ imi tent-id-nessemlal akka, di snat. Yiwet n tmuffirt, u d tamuffirt s wazal-is. Ihi, ɣef annect-a, d acu ara d-iniɣ? Attan ar ɣur-wen yiwet n tezlit, sɣur snat tcennayin-nneɣ timeqqranin, Zhira akked Werduc, yiwen n duo. Attan ihi ar ɣur-wen, serrḥet! Tkeṛṛust ddurt i d-iteddun, ncallah ad tili ddaw uxxam, tajdidt. Awer taweḍ mi yi-d-tessawḍeḍ tinna. Tura ad d-tiniḍ ɣef cwiṭ n leɣna-agi.